Por F-150 año 2004 no encendía, tenía un problema en la bomba, no le llegaba negativo, no le llegaba el brown and white, que es este, que viene del Fuel Driver Mile. Este le manda negativo y positivo a la bomba. En este caso sería aquí es el brown and white y el pink and yellow es el positivo que le manda. Entonces el problema este estaba en el tierra del módulo, el black and yellow tenía un problema, como el chasis está quebrado, así llegó en tierra. Entonces lo quise levantar aquí y ya se va en tierra. Por eso no encendí este carro, porque no le llega negativo a la bomba. Entonces este es el driver, fuel pump driver mile. Este le manda positivo y negativo a la bomba, y si este no está haciendo buen negativo, el carro no va a encender porque no tiene negativo el sensor. Entonces por todo este cableado aquí se convierte en brown and white, que sería este negativo. Ahí ya lo tiene, antes no lo tenía. Positivo si le llegaba bien. Entonces el fuel pump driver mile es este, que es el sensor que está detrás, que le manda este la bomba. Fuel sender es la bomba. Entonces este le manda negativo y positivo por el pink and black. Ese es el diagrama de la bomba de este carro. Vamos a ver los conectores. El conector del sensor ese, ¿cuál sería aquí? Fuel pump driver mile, components. ¿Dónde fue que me metí? Aquí fuel pump driver mile. Aquí está el conector. Este es el conector del sensor de atrás. Fuel pump driver mile monitor, fuel pump motor, black and yellow es el ground del sensor, que sería el pin número 3. Fuel pump motor, que el positivo que le manda la bomba, el 4. Este otro es del switch que lleva adentro para cuando sufre un golpe. Bueno, ahí está, este carro no encendía solo por un negativo que no mandaba este. Este es el fuel pump driver mayor. Bueno, ahí está, ya encendió. El problema era el